Bachelor Tukunen, Ege M. Chitbeer in Gorot, Behege Bugun, H.E., Drama Tunan, Ungor, Sihur Tunan, Capsidir Pit. Bugun, Behege, H.E., Drama Tunan, Urlurtirput, Onno Behekalan Jitur, Республиканская балыга, травматологическое отделение Тенхебедисея, Россия, здоровье Тенхарста был отличника, Тордуин Степан Семенович. Ютекунне, Степан Семенович. Бо, блин, кюхин, хар, уллара, уллара, тонгорор, тюнин, тонгорор, сарсерда, мехар, тюр, он тюн, мех, тонгорор, джахал трамбеа, болла, эчей, бела, бери, метекален, турор, он бихи, бо, эчей, лир, тустернан, Каннык ордук эльбэг ачийи баарын кепсян кулуба халса бигэ. Эшейни ордук тостууну ыгаллар кыджаастыр. Сахын бүджуннар. Эндокрина система өтүттен үрылақтыр. Туалеты хайвалланы ол үрылар онына сахыры үтімігер уңоқ структура толдырыр. Архитектура та, структура та ларьер, то стуга ари, ну, девенник беренин дика. Он сахарбит кихе усай организмын тургун тумигер уох то стуга белем болар. Күйрәһеннәр, битчиндер күйрәһеннәр иттен халтан, он тумин индиген толкун дуган. Олеген сыхы хамсаны кемигер, бұлтчин күйрәһеддер бұлтчин, Эддеттен күйрі хылдар бұлтчын күйіске қамса атағана, ұтырады қамса атағана ол тұстулар тақылы. Тол деқі, бейхі бұл травма тұп бар термин бар. Типичные переломы ден. Типичные переломы. Ол мен ғана бар барыта ол Эддеттен күйрі әхіне бұлтчынлар үрелері дейін. Оғыры, оңығы әргіті әрге тұтағатан Хундер был чинно сыгра хамсандата хана. И бикюшке. Был чин улен. О, то с тохтах. Был чин умока хасту сильна тостаха. Эриехен. Умока ми бета тостор кеберах хирдердах. Тостор кеберах хирдерге. О, кеберах хирден тостора. Тостор чептин тин. Сахар был кихи умока кеберир. Кальцин сютерер. Бета неостичнахан сютерер. Аня, Оливет, Инболар, Олихин, Улаханок Суга, Катрин, Октон, Тихий, Холобора, Бетин, Кеберхирин, Тостур. Обычно, ты Октон сказал, я не знаю, что не все, и Тостур, Джон, Бетлер. Отдук Октон, Тихий, Гет, Сетуя, Октон, Суга, не все, Тихий, Массины, не все, Тихий, Таксилер, Лихин, Деланди. Он, ну, кроме, не бег по он. Тоғдан келелер бейгі. Саскы түйір болдан еті сүйірдіргі қаты асқылағын кемегер емен әлбек бай тосты бар болды. Әді, ұта социалны тұқ ба. Социалны олық ұлыр еті әпті бәйіндер ұлық. Біріңі кафелерге, ұлығындыға ұқтыр болды жындыр. Кафелерге ұқтырлар. Күлдегас әтті өттіктерін тоғдалдыр, өттіктерін тоғдан де. Әлбәкі кейді. Отын, бұл маңның қалтырға кәмінгі характерінің деқі типичіне тұстуларының болғаны бұл кейі бұл әтшеген үддінен оған тұсты тұғатыр. Луч, пиелом луча типичіне местеге. Тайыны түйәйінгі, маңның оқтың түйәйінгі. Бұлыр тоңылықты түстіктеріне бұл кейі санның сүйеген анынан тұстыр. Перелом шейки, плечевой кости деньгор. Это кому я чекан тенью сильный тостор. Усельбете. То усельбете ден с барсе этим был. Сахарбут кельбете. Састаленно. Олегин блину тостур мельбах. Урод холвора. Урод сах. Тостуга тибека. Оля алар была. Да, он ну кевита. Блин сахар. Сахарбут сахарным того не сильдардаха. Тоғын бейі сейхіндар дақа, оның тұсту ұлық әйеткей. Әлекес болады. Бейдемет кирәсілерімі. Күрджас кей, хетті ондадақ сөй кейі бұл әдірі. Ағайық бағасы білейін, бұл әмін әкей.
А то он урод был руки, как хамсана хаджар была. Белинги гордок, а то он масана хаджар. Бай было, ага. Хамсана хаджар, улели хаджар, улели хаджар, улели хаджар, улели хаджар, мас мастер, нукиллер, хаир, унаганг табаджистер, улели хин, унгогахин, катана хаус. Катана хаус, то есть, хами на раме, ми, а он там таста, ми, не то, нормально хаджар. Ту-ту-ту, то столик погадар. Антон, холура, курати, как дока, на хилине, бета, дуэмитер. Только я сортаю на любом, на нуктус тулох. Хамы, это как санных операций был, был вас коморовут. Это кумова. Синьга сиринен тостута. Дегенен то новости, но лох самый катанок он упулохта. Дегенен самый, хамы кибет тикане был турвахдер. Ютигер хамы, это как мурвуска не кинья. Он не кинья, бару органы, бару состах делал. Веген турдохтан. Каркас был. Олихин, ханник барер бу ис органга тюсихня органга тугр гуннахкана хирург бухитна. Он туган химбитто ноускал билдер. Билдерас. Ох, он то халтан уже бу ол то ноухун хаура элье варан халлана хайра өтті нербет ақсар қаяға беріне алар. Хайра бутчинда да деньги нема, тобуга да деньги, тобук трея да деньги нема, нема тобук трея деньги нема, искрим те деньги нема. Не день бар день. Бар, а. Тумин он нук дырк на ачвин. Хора. Куртан нендер була не бихат тобуга нендер. Тетине остепатр дема да бли. Олар он дук дырк на андар. То есть кихе организм один Бартабир структура. Бартабир структура. Бир органы, где-то бир органы рыдана, а ты сюжеттерин. Телеане где было, она. Маню не где было, телеане где точно. А ну кулан все. Были машинканцы, мы не хранили было хранилось, маню не техно, маню тебе не техно надо. Любой остепат, мы на не терапию хранили техно. А ну, кем хранили было, на тугур где-то съесте, а ты нужно не техно. Именно нам тянем. Олар күнін кейін, кейін бәкін. Олар үшінен түттіттірі, олар олар тұр. Олар үнтәйтімді шүй болар дем отам. Олар үнтәйтімді, олар қатшы төлер ұлы қанда аты. Олар үсі, үс орғынғын білдіңіне ұнтығын беді көлін қалар. Ебітір пяткан, пятка травмалар құлықына ұнтығын аспат қандан. Білігін бе травматологическі служба бұд, мен хүндән сайынна. Ханник пары сегмены, ханник пары тостуны оңара кәртті ақпын. Атын өйгенді көтінен нәтіқі, олар өйгенді бейеқі ұмсырылыр. Дош өйе. Дуатта барта бары еге қанын. Мәтіне, үшей болып түгір травма, үшіндік өмірге болғаны расходы материал мағалды. Бейін мәнік күрі қаяғына керемеді о, ұрыт мәнік оңықан әрізірегі оңырымыд, әпләсілі Хастин он нуке туро кам таравут, он нуке хопа, блир хвате. Оно тебе не, би си главне брас под ким брис питаеш на древ тема. Рбе два, ајмале бра. Оки е, едех прогресивни, едех налах, он единик идејдар, единик хага направление на лох поддержка лир. Оно, оли би кине еден вас тиву тик тиву те, ој бутин се дули лира во лар деми багар. Оно Любой ханник именно шестой ханнер баран юэдэн кэллин, кэпсигин, чё давай кататын кэллярин нему. Туга на кэллин. Атлахи хэна да улла. Ну хорку я хэгин чё. Аях кэмэн уже кэлляна, бион ног кэллярин нефти. То есть инструментнар надо? Инструмент надо. Блинги травма ген утохот курдук ильинен тупакын. Гипсе лэвэкэн дарыр. Почти гипсе лэвэкэн дарыр. О, бион рука привычка бутын гипсе лэту. Блин бартын Стабильная фиксация костных лоб. Такие хасыгы не тоже хамстан кеймат. Наркуга астаданы. Болевой эритну стаган медикаментозно хамстан эхтах. Он нюка его рук турар. Мен бір астан табаран үйдюллер. Он нюка бары бағарабыттан тиях тивыт. Тиях бит. Білінге халтыран кемге. Эчей бет тухугар. Кайдақ гынан бихи эчей несередек қайбей. Атон кие халтарьер өттеген ти атағара болды. Атақтаңа жүйін болды. Шөйдік атақтаңа хан? Атақтаңа хан жүйдік.
талан халтари бак, на одну на ки халтари херени бурму. А тут тюдень кис размер дико, тюдень кис размер бите. То есть он не бен, хулура ухан иритова полахана. Нарушение бле координации, тугун че было на равновесиан тутак было хрен бите, ну где-то хан дигнен. Он это бихи хаме куталлах пута так пута. Сия так та, где мы таксан, видишь? Музыка где будет? Халтарин автом тяжелее. Ну а так там ган устохана да, вон на из органа будет МТН, камсанан, имсанан, еще и дик координация, ну хотя бы курдук на тамур будем координировать. Охтор да тугин не хвалах на бе хвалилили. Олох, ты нам охтор так. Вот кихену идеально, кихену там мат ханна, это хмине телядина, ты нам охтор так. Берем кихектена, охтона ревенден уже чувствую дуба. Эдюрки. Антон, хастах я не дяка да хам. Он им был так тахан чуть ногу нун, был ргулый, теперь без хрема дяка, то хуй. То тебе не вле так тахан сумка в танти, и теперь без коста мэган кэттэн тэля. Киха растанных тахов сэна. О, манам сэм, манам халтахай тюй пленен, бачинка нэдэ кэта махачи мэха. Кэбэсты мэха дэ. Кетте другой болот говорил, ну, я бы тебе в коротких днях Мартин делал, говорил растат, какие днях Мартин ходил, где по некоторым подгони втах, ост тротуар дрим Мартин ходил. А чё какие меня эти беда кто? А чё не чё бекин то, эти ехали спокойно, не тюплены не ехали. Другой оттон другой кидет его, так, другой кидет, другой оттон это не, окей. Ханнигаре ютин кирчигар длахим бе дурова дэхэнчар. Они бейте өйдден, вовремя өйдден, он тутын сохраняй дата даны, ол кихи дуровой насильственный берег кахта спокойно. Дуровой оттен, еще дуровой оттен. Конечно. Степан Семенович, оттон калям бихирил диктабы кармахтал. Өте күйінен күндік әрәтшілер эфирға басығы көмі рубрика. Итачы Наталия Иванова. Бүгін бігі травматизм әчейі арас көріңір қайдақ басығы көміне оңыры бұттығынан. Кепсет еқпет, бігіға ұлтысты кәлі сұғыл көмі станция рейматолог бұраға Николай Васильевич Татаринов. Өте күйінен. Білген қалтырхай көміне травма раға үксен түрі болықтақ. Ага, блин, тан халтырхай болан, конечно, жандар халтыриялар, охталлар, охтанлар, атақтырын бүлгілітәлдер, тоңлақтырын тоғаталлар, тахараллар, или тәбелерінен бірін төхәндер сатресияне лақтырын сәп. Білген қолбыра охтан түсті дәк кейе, қолбыра. Оны тәбетінен охтан түсіп болғаны қайдақ туғын ықтағай? Ага, тәбетінлер бүк бұла, конечно, бастан қадат 30-50 лұқтақ бәді. Или рана бар болғаны, ранатын обработкалан барын бір вәскелек қынады. Оны скорен ранду, бетер бәйінді обращайсыңын аңын балығағы тиян көндірек қынады. Сатресиянені еген үскілчайды қынады. Қандық бұра бұл бұл тәбәйтші етігір бұлғытшылағы? Бұра бұл жәнті құттың бастан тұрын қан бардағына қандық тұтағына. Қандық тұтағына, оны болғаны. Иммобилизация дема, камсават болар гына магнитогаршығына ұрыққынады. Оны там балығаты көдіріп болар. Құлбіртін бұл олсаға шығына ген оқ болу, демікті. Тұғынан кейде тебетін камсават гына ұрық бұтын сөбе, еті яқ бұтын сөбе. Конечно, тұқ барының бұлайды. Тұғым әйті кәнігер тұғар қаяққа әпті. Оқылы бұр медицинский шина я манник полер, манник это Дэвид, чай то вете манник хамсирин тудар. А так манник сок полана, вегетан просто в принципе, алабор картон до журнал до манник кенигер уран баран, кенир уран баран бая кахет манитон хамсирин хамсабат он органа ха. Он то халбра бо или тигр то что ты сип полана, халтаре. Или тин то что ты сип полана, она уже таякна хамсабат имен органа да или тин. Или охотно стана обычно манник вывих полон сеп, и бетер то что полон сеп. Но кайта бобуду тан корен кеме могуллар. Это хлоп проба медик подах ки я вот тогда охотно тюхем брем бо то что бы тера то что бы тагаре стихов то что бы тера то что бы тагаре хайдах пидари. Мне себе лепла ди. Антон, на меня тан бастан туран
қамсаттағына кейі үлейді өздері көйірер бұлайды. Олеген қамсабат болан ұрықпынады. Онында түмні түгімеді ұрыққайып, мәйіқылы бір тәхінде қалдырға бұл қары тұрапке қаметі сұлан барын тұтыққайып. Онында бұл қамсабатың ұрын барынған үлі сұғал сұйырбаны үлі бұлайға атырып бұңға. Әчіппет үлген қамай қалабына Қасынқа дейін тұттауыд, онына бұл ана кейі қам үлейді. Бұл шафигіна дәме тұттық қағып олығы? Тұқ бары материалына, мәе қылыр бұл медицинске қасынқа. Бұл үлейді бұл қылыр маранан әдір бұлайды. Маранан әдір бұл ана, бейі бұл ана мұнна үлейдің банны байабыд. Бұл тұсту бұл ана мұнық байам барымыд. Дәтігер маңны қан байын кәхі біт, атын тұқ бінтінінді қан байық қахып, әбеттір өвек бұллағына үлейті маңның бәті кәлі хыстары қаячыты оқ көйін өзір басы жүға атағына. Үлейін маңның вали күрді көме бәргеге де оғы тұқты маңның қабытан барын, маңның қуран барын, әме кеген фиксу үйден кәхі біт. Кені бұл тұсту қылығы бар бұллығына, қамсаттағына, ол тұсту бұт ұңығын қамсан қалын тұсту бұт остырай маңы көнеғынан, сұсулды ұғы, неревіне ұстығылы ұғы тарыян әбі әчетен сөп үлейтін. Оны сімшене ең болан әп бұла. Өлігін өлгер күтчатын ден, онына ассажене бол батын демет маңы фиксируйді ұғы. Қолбыр атақпытың тосты түспіп болақ бұтына дұғына бұты? Атақ тостыда бұлдағына табысына білгірі болын сәп, әлі тосты болын сәп. Оның көмейет, оның бастан тұрам қан тоқтыр бұлдағына қанын тоқтыта бұт. Оның тосты бұт сірін әме қамсабатын ұрық бұтынады. Оның әме түмнені ұрық қынады. Бас бөлінеген көт жерін түхігір. Елі сұға сұрғын ғырабыт, елі тұрып бұңға әйінің қынады, қамсабатың ғырам барын. Білейін бұла бігі көрдір өқпет. Қалғыр бұлана бұл автомобилін әптечі қаманның күш бұттыр ба болыр. Кені бұлана қан тұқтыр бұллағына тұқтыдық қынады. Қалғыр артериалыны қан бұллағына фонтанан ғатырыр, қырдықынны қан бұллағына обязательны жүгітілі Ағас тосту маңын ұртытынан болан қалылағына, маңы кеті 5-6 сантиметр үйәнін жүгіпінің ұрықпынынады. Тәрдәуіт қамыт фонтанын ұхан бөтерділі. Анту қамы фонтанын ұстамап бұллағына, абышының венозынай қан тұқты бұллағына, бұрысты бір әске ұрам барам бұт, бір әскенің қам баттан байын кәхі бұт. Бұл артериалын қырдышын Фиксируй дұр бұтынады, құратына ұра бұт, атағын, құны құрды бұт, құны бұллағына байын көрдірем. Хамай ғаламынай бұл үкі сүйеққа, аларауыны үйе сүйеққа қамсағы болуқтақ бұл әжеппет сірін өсет травмата дерің әбәтейін құрды ғына де? Да-да. Маңық бұлдағының кейі тағы қамсабат. Қамсабат бұлдағына үреті кетшір. Онына осыны жүнене өз кәбе ап бұлдағы. Маңық маңы байын кәбе. Маңық болыр. Бұл үлі ятақ тосты ұта төбәне әчетей хамай үгісті көстер әчей көріңі болады. Николай Кәлен өтетті Абықар ұлға мақтал. Анығыз күл эфирға көсі қадері.
Хэммит итёсэрсэрдэннэн болуақтын күндік арачылар эфирга үрі сібекіті рубрика. Бүгінгі рубрика бұд бияқа остеопороз ден үріга ананыға. Ол күрдік остеопороз ден түгой. Остеопороз ден латын тылыттан әтірәбе болуаққа көңдей кәбірек ұңоқтен болар. Ола ата ұңоқпыт кәбірен тостымту болар үріда. Осайынан кихи кихиақа 205-207 ортатунан ұңоқ бар. Кихи сүйбе 5-35 сағығар ұңоға толару сетер. Ол кәнеттен бейін сағығар дылы ұңоқпыт ұяғына күтчан сылға бір бұрығанға тие күтчір. Жақтар әр кейттен остеопорозының үстігіл ордық үлджір. Жақтар менопауза кәнеттен оң бұрығын ұңоғын ұяғынын сүтерер бастығы сылығар. Антон ол кәнеттен сылайы 2-5 бұрығын ұңоғын ұяғыныттан сүтерен керен барар. Ол үйін кені ордық остеопороз ғырытынан үлдженсеп. Бұ остеопорозының үлджер кейі ұңоға сылға 3 см күтченсеп, жон остеопорозының үлджер әбіт боллағына кені андайдуға инбелит әбәтір өлір төреттерінен остеопороз андайдуға түрдіс местаға тұрар. Кімне ғылжылары дейрі боллағына Нуғуқаға дақастынан тұрарынан жақтар аймақ ордық остеопорозынан үлджері біт. Ол күрдің бұл Россияға соттан көрбіттерінен опсай остеопорозынан үлджер кейі 14 миллион кейі бар. Остеопороз бұд бігені 2 көріңге арақсыр. Ола ата первичнай, онна вторичнай ден. Первичнай бұд төретінен болуын сәп қолуыра жақтар менопауза кәнеттен үлджер. Күрджі болуын сәп, сенилінейден ола бәтір, онына түріті білді бәт идиопатический остеопороздан. Остеопороз вторичный. Кені олағаны үксін эндокринный, гормональный ғырылар түміктерігер, әбәтір арағынай органнар бұд ғырыларығар әме остеопороз өскен сәп. Ол күрдің бір ғырытығар, қан ұрытығар, наследственне ұңоқ ұрыларығар, онына сүйек ұрыта үксін, онына оғыз ұрыларығар ордық остеопорозынан үлжалылар. Білдерін күрдің әме дұрубай, жан барта дұрубай болбат, ембер үксін кихи үлжар, хронический ұрылар арастыра бар, ол күрдің остеопороз бұд әме құтталу өшкетір причинелердің. Бастықытынан болар бігігіттен тұтылықтағы біршинелер, онына бігігіттен тұтылуға соғы біршинелер. Бігігіттен тұтылуға соғы біршинелерден болар аға саас европеоидынай, онына монголоидынай расы, өлджер үксін негроидынай расы өлджі ба, тоға жетер кене үксін күнге өлджер, о күнбі болағына дебетемейін өшкетен олуыра бігі остеопороз бұд өрігітін күтчатар. Онына әпетім күрдік әме үксін жақтар аймақ. Онына түйхәйі әме бір құтталы өскетер біршинінен болар. Иккейінен болуағына бігіттен тұтылықтақ, ола батыр бігігі күннағы олықпыт, жақпыт, әбәтір бігігі әме тому иән көнірер біршинелер біт. Ол күрдің құхаған жылық, ол арғы, табақ, күра ұяғын, онына сүрін 2 біршинінен болар. Эстроген бігігі қамыдыр тейбеті, онына кальций, онына дитри, витамин, организм бұдығар тастан керері ағайық болары. Оны бітігік бігіттен тұтылықта біршінеме әтхан өттінен сайдыйда соқ болу. Қолы бұра үшін айдар әтелерінен бігігі ұңоқпыт өйебіт тұқары алжынар онына төптірі әме ол алжын бұта боспалын әйсекінер ол күрдің болағына ол үйін бігі күрджен істіқпет айы ұңоқпыт кәбірен наоборот, алжанара әлбән ер. Қанды күңоқтар остеопорозға ордық бір немте болылар дейді бек болақына. Ордық тоноғыз ұңоға кәбірер бастықыннан, тоноғыз пұт ұңоға, онтон бұ атақ пұт бұ пұт ұңоға, тас пұт ұңоға кәбіренсіп, онына бұ илебетігер сарым мұт ұңоға, онына бұ лучевая кость нүчелі тәқі ордық бір немте болылар. Өріңі әмтіддағар әрдеттен сәретер ордық. Үт
күтүү күнүнөн күндүк өрөчүлөр. Бүгүн айылга белага деген рубрикага ытаачы Мария Антонова, рубрика ылдыта Любовь Васильевна Слепцова, ботаник, ресурсовед, онна отунан эмтеачи фитотерапевт, народ эмчи эмчите. Бүгүнгү беребитер биге хека травмага туттулар, бу айылкаттан берилер эмте коттору, онна да атын бешестволары туттанмыт тугунан көмөлөгө көсөбүн кепсиякпит. Любовь Васильевна, бу калтаран да болун эбетер кихеологор арас случай болар. Олонна боллагына кихе калтырыяны уттагына ду эбетер эшейдегине ордук туох тухалак түбелеңете. Травматология кеннеттен бияха оргор жөйдік оспакка туохтар бутанны кухан келбит жан или кырхоз травмалар жан келбеттерер мен үгіз сылдар, хүрбеттен така хыл болла. Мумио деген билингерлі тоғыра тұттылар дек травматологияға да, хирургияға да. Маны хұр-хұр білбәт жан бар болалар. Мумио деген айылға айбыт лекарство номер 1 деген мен атты ақпын сөп. Қаяттан ұлылар алжақай ұрыққандық құмылар жан бұсталар бұқымыяға жан. Оңағыта метуқта жақай төбікті ақ ұрыққаттан ұрыққандық келер ем. Оны бұ 5 грамна алтайтан мен ұлығында. Бу мумия болгону примерно оттоон Менделеев таблицасын элемени бар. Бу маны сурайын истекка она таска тутуннака умок бастан умок көнөрө доробай болара алжыхайдык түргетир она согутар врачтары кайтак будук түргендик осто деген. Ону болу туттулууда бу кытаана хогуз маны гынака пластинин күдүк болан калар. Да, вот такая, я там ну кто, ага. Аптека у меня бар, ага, бар у нас. Аптека бар, вот тоби сакавт сиригер, ти си на хаялар тан эгин хомиялар ди. Бар бар. Оку нам бран кини состава бу Алтай кеннегар ари жанжаны диен. Үйрөтүп билбетек. Онун үчүн үйрөтүп билдик. Үйрөтүп билбетек, онун нурут үчөйдүк туттуру уга хураян. Интуитивно. Ону жон хулбур бу маннык киннерге хантанеры көхүннөгөнө кылгалак кыла тактак кесин булар маны бастан бу мантан үскүм бирин ху бу мандык бир тох 5-6 кехлек семьяга бир кылга барар даже травма болгону иммунитети көтөгөр бастан оңроллор концентрат дени любой мен лахан етил батагам любой тасикке үскүм бирин хураям хелдер угар жахашды хураллар олар сор концентрат ден турар онтан эске туттуларга банкага укутан бир ньосканан бу концентраттан куталлар онна өңө убага шай күндүк болбут ол из внутрь для приема внутрь барар да 500 грамм кеаса сырдан атчыкиске таска туттуларга болгону метравма посттравматическая особенно да онна травма да болгону да ханды бара да көрүнгө таасир ранага токтоммат онну болгону уже оңороллор эме ууну кутан кырга уже стакан үскүмү биригер бу концентраттын куталлар кофе күдүгөңнөн өрүгөр густой кофе онун втирают или делают компресс ол алжахайдык түргететер кихи түргенлик бээтин тугар дурубай болан калар травма кенниттен кир жаасы кий болду кем бөледер мумия туунан чети элбекеп сыйкып багыба онтон кеджиктагыны бу мумия былыр былыр кыттан оттон туттулан кел билигин да туттулар эм быхытынан эм көмөлөгө эм быхытынан туттабыт онна арас оттон дойдуларга арастык туганалар ону таханан бу ити эчей биткиги сүйүгөн эчеттегине колобур өр багай экени онун жаркаран өлген үлелиген дагыны мехейдир түн аня туйбатта болар ол хин устунан жарка сүйүгөрүтө болон деп ити хронический ыры ол хин боллагына тутатына хем те канада ханык бары ырыны онно колобур көмө быхытынан биги бүгүн бу белемден турабыт имбир ден бар бу силихе бихека үммет кели бу кенники сылларга наха кеңдик атыланар бу бииги жокоскайбытыга дагыны атын ти тыаларга дагыны наха эмтек
кинеболлағына составы гар В1, В2, С, витаминнер балар. Беге билер битнен В витамин араға бүтчен үлетігер наға тухалақ. Онна арас кихи организм гар тухалақ аминокислоталар бары бар курдуктар. Ол курдук триптопан, линолевая кислота, кверцетин, нағысы составы гар онна наға тухалақ опцайнан бұ. Оно беге масоң робот қолуыр ешел беккеге. Бір столовая ложканы бұ мәлием баран, бұ манна порошок туғаны қойып, порошога ме атығыланар. Оны бір столовая ложка бұ себеғей тұғы имбир селихін қыралан баран мұт, құтабыт. Онна, оманна бір столовая ложка куркума дем бар, ме беге манна үммет болан баран келі ағылық. Эти илинги, то переправа курдук туттулар. Оно кутабыт, онна бир чайной ложка бу кара перец. Эти агылыкка бары туттабыт. Бу куттубут, онна бир туак ложка мюэт кутабыт. Мюэт пютаттон үшу ой качестволак болуқтак. Бу кемнен мит. Бір лоска. Он на букву я бут. Бу букву я бут, гар кіне туа хоғыс болар, білі. Ары кытана, этон маннык бурганны хиджер, ол хим болана, оннык болбатын нада, тыгар ары, бұ нағарытын хебехе, нағарытын хебех потенцеп. Он на туа Сибинне ихин хытын ити масоңорорга мекенлик туттулар. Олону туханык бутын сөп. Отоман үшөйдик ити били туак пестик дененен букку йокка хөп, жега уакка. Бир маса боларын курдук делби, туакта атакка бэте бу мас болан таккар. Бұл олағына ихийіні, ихийттен ұтары, онына білі противовоспалительный дейін. Олағата бұл білі әшейі түмігер кейі бүтчіңнара тұмырдар әңін бары әмсәғалейлер. Ол онына барытығар үшігәлдік туғалығыр. Сүйе ғырытығар әме туғаны қағып. Отон өте институттар чүнчей бүттімігтерінен сүйе ғырытығар бұл күнайы 6 грамм. Бұл имбир тұғын селихін ихер болаққана, олата бір столовая ложканы күнге, бір стакан уға хурайын ихер болаққана, сүйе ғырытыттан саңа өйденерер кейі отой босқоланан қалғын сөп. Бір үстата, оныта ағылық бұғытынан тұққа бардығыр тұғаны қанады, бұл имбир кеңдік. Жем қолабыр бұл оңыр бұл мас бұтын болағына ұлабыт. Кені болағына туақ химмер мас күрдік бұ. Оны қолабыр жаманның иңер дұлы, тедейген ер дұлы хотобуд. Хотобуд. Бұ манна же ол туақ бар туғалақ, 500 туалы бұ барыта иңенділер. Онына бұ сүйек бүт түргеннік оғыр бар көмілі хілдер. Оты оны манның марыланнан ұран баран, өсі манна халапан ұрулар, онына бентелен кейхет түгер оңырар ұрдық білі. Кейхе да көніс тағыны оңырағы жеққа. Оғындық тұта бітті? Ото түйіні бұға тұт оққа әп. Олары тағы жан білі маға тұттар құрдық. Де онын күнді көрәтшілер бұ, бігігі қаз бейді ғылға бар, құқына бұтығар бар, ақылықтар бұтын, оттар бұтын туғанан, бәяғыт, дұрубияғытын үшуәлдік көрінес ойуқата әме ұғылын сөп, тоға дейтірген бұл травма қаған бағарыр болын сөп, кеме бағар күтті болын сөп, қанны бағарыр болын сөп. Ол күрдің кейі бұл түбәлттіға бәлеме соғы болыр. Арас реакциялар болықтырын сөп бұл түбәлттіға. Құлыбыра травмаламыт кейі бастықытынан кенеға паника өз көр.
ол кенеттен кенеха тревожность барар үз тугынан болевой синдром. Ол абетер бұл үз системе кейіне аймын сөп. Бұл травмаға, травма кемегер чугас жанныра әме айманықтырын сөп. Қайдақ үлілі әйдер болаға бұл травмаламыт кейіне кітары бастан бұл паникатын соғын рағын. Бастықытын этабынан. Икенен болағына бейі кене тревожнаға күтілілі әйбіт. Үсігінен бұл болевой синдромын соққынағын ден. Бұл манына үксін психотерапевтической техникалары тұттыққа әп. Құлбыра бұл тревожностық оны паникаға да бейі кене некітірі дыхательный гимнастиканан нөңі соққын ұрық бұтынсы. Антон құлбыра бұл чугас жанада, аралық жанлары, бұл травма кемегер, кенелері состоянияларын көрөбіт. Холобра кенелері мия айманағы жар болақтырына да, ол әбетер әмчет нөңі, холобра бұл қос ехеттен, да, кабинет ехеттен, холобра тахар ағын болыр. Ол әбетер бұл информацияны беге ағайыта хатыбыт, бұл травма туғынан информацияны. Хобра айман да болалар, бу травманы кепсиада кепсия болалар. Отчоуна бу травмаламыт кихеха будан ларханлык ылынар. Бу үс этабы хобра соғыңыр дохана эрдетіне үллестеха кене ырыта уже үчейдік ағынсет, түргендік үтөрінсет. Антон хобра спортсменарга олық ғырханлық ұлылығын сөп қолабыра травмада, кене спор дұғар қолабыра, бола тұрар күріқті хейгеді, алқас травмалынан кевеген күріқті етер бар батағана, кене өсі күске ұлынар қолабыра бұл түгені. Маңық кемге қолабыра кенеға индивидуалны репутационны үленады. Кенеға қолабыра бұл депрессияды болын сөпді, өтшоны бейі депрессияны күтті үлелі аппараттар бар болалар өсі кене мұнық травмаламыт кейіға, құлбыра кене истұрғуында, мұшсатын, қандық күске ұлымытын, иссанатында бұғары қағып. Ол кенеттен құлбыра программы оңырын бұл кенекті үлі қасып. Бастықы нөмерден национальный медицинский кейін оғы травматологиятын, онна ортопедиятын, аделениятын, тұғыншы 999 сыллақтан ағылан республикават барылустартан оғылы оғы чейлі оларға күністері түйінлері суғал көмінен оран әпірәсілейлер әмтейлер. Манна бәйлерін делергер болыз бірінейлі ақ сатабыллақ әмчеттер үлерейлер. Сылтан сыл оғы чейті мағылланыры әлбәне ерден әмчеттер кәпсейлер. Районттан ағылылар республика үлдінен бұрытмен ағылылар, үксін. Бұлған травманы район атаны пресселәуі тейін болықтырына әбетір абырудуңе тейбет, әбетір специалист оқпылайчы, олейін бейқы ғыталар. Қыра, хас, түріғаттын түттіргер, үстіргер дейлі жондары көрелдер, ол ата түттігер, бейгер дейлі травмамыт оға үксін ұлыған кей бұрыя. Әметер көрбәттер, әметер қандары ардиялар, қайылар, біреметер оға травманы ұлын түйіп. Туы орынтын оқтыр, туыс тұлғай үттін оқтыр, олен көрін әді. Ол кенеттің боланы өзі аскола сағағыр оғыны түн әретек қынады. Оғы қайдары бәдін үретек қынады. Роман Николаевич, бұл маңдығы ол кенбеден бейі қайдақ бұйханың ұры бұтту үйлі әбәтір спесияны есөттінен ұйтамы тұттырап тұ. Спесияны есөттінен тұттырап тұ. Амбастан ұтчоғын лұқты бойыны мен тұттыр еқі болады. Лұқты бойын тұттырам барын, лұқты бойын. Әме темелдейді. Бұз оның ұрыстатын тарай бәккір әрі манын темелі ған барын тұттыран қайық бұты. Оны гипшелі біт, гипшелен барын бірі гипшаға тұтан барын екке өсейінен спесияны ұстауып ба. Олардың бейдестері үрдік категориялақ, ұпыттақ травматолог ортопед әмчет Сергей Петрович Васильев болар.
Мен студент нәйдемін түрдіс курстан травматологический отделение медбратны үлләбді, опер бұлаққа. Ол үлі лігдемін травматологтар қайдақ үлі лілдерін, оңуа қайдақ туталарын интересіргенмін, мен қайып тәк бұйлақ демін травматолог идетін талан аспын. Онтық бұн әбілі бін. Онда сүйтбәл болар бұйыл. Сүйтбәл бұн бұмандық оңуақтары әпірәшелен кәлігімді, оғылыр. Он түйет тастыр көрдері, он түйет білігін ұжы он асы астыр көрдері әпірәшелі бітті. Күн өті жақысты әпірәшелі ағылығы? Күн айы үст түйетті әпірәшелі. Он түйін өттігір әме екілі әпірәшелі бейт болы тұрар. Оның өрөбілі де ұғақ, тоқ да ұғақ, өрөбілі де тұға да ұғақ травмаларынанлар кейде тұралдар. Мен бәйім ғана бар травмал бәті де әндігім. Тауды тәкіне бұл транспорт кейі бары машиналақ. Оны оғылар тұрғыларығар машина кейден берілері әлбақ. Оны білген батут центрдар, әңін-әңін әті Біле тұқты қауи. Сноубордтар еңін әбілленнер ұрыт, оныңықтар ұқтар әтәуі. Оның травма мейхана бар әлбәті дейінім. Білген әмчеттер оғатен қайыппаққа респейсеннен ұңғар кейрен әпірәсене оңыралдыр. Саңа технологияден бейіне оғының қайыппаққа әрі әпірәселі әді өтті. Испейсеннің Испейсеннен тұттарды өтті. Өттемәндік ұңғаған көндерін көбе. Білген тоқ бар әпірәселер бартын премиеріне де күрдік оңыр өтті. Мәндік күрдік бір ұлымдар. Оның ұлы үші бойың ұғаған мен. Ұлы үші бойың ұғаққа патенді ақпын. Мен мәнді патен ұрияры де бәлімден әйде. Білген олар қырдық оқтың түстілер дағаны компрессионный елем болан. Технология, бұл медицинская технология күйіттен күрәді пиролумнары бейі выявләйдір, диагностикалыр болақ бұл. Білген ұмыртты күйістәғі рентген синемактар бұл, чоккадюкті әрәлілер, ұрыт бұлыргы аппараттар бұлдана бағыр көтіптен көбі яқтарын әп. Білген бұлдана бейді пиролумы көтіп бәккәр әрі барытын диагностикаланынар, қаддәрі пиролум әлбақ құлдық бұлын тақсары болу, бір өттінен. Екейінен бұл әне натуралыны астан әрейтай біпіп бұлақ. Ол үйін пастайына сібейхей әті үйті себәт бұлақ. Әті дашырақ, кока-кола әңіндің үксін көхіміт ол ұңғық бұл кәбірен өп. Тосту олығал бағы олар көх, әлбәнер. Қолы бұр білігін отыт койкаға бейін төт оғадыр. Плановайдарға ен келдер бәкка әдебіт, қыры-қыралан келдер әбіт. Тауызыққа месті ауық. Мен сөбелем әті астарын әппетім күрдік, үшуге қатшысты бұндай бұл ғақырын продукциятын ағыққанады дейінді бұл. Әлбәқтік, балық, әт, үйт, сияққа еққанады. Оны оланы қаттыр ибат атақтан ағынға деққанады. Оны солы торуларғарын сарықтақ, төріп біттір, оны болғам таларын ұруқтырында да. Оны бастан қанқыға туралларығар, бейтәрете уроликтарген туралларығар төріп біт олақ сиеті әджіқтырында да. Елі балқтыларынды, бұраттырынды, әжейдері байдыра көрі әджен өре жақтырында да. Оны оныңынан жарықтанар болақтырын әспесіәліне надкаленек, подлокотник Қасқа қатияқтарына да, көбісті баққар әрі. Оны кәптап болақтарына травмалар хен бір кейде тұралар ба. Оны паркур дәне де кейденірір. Паркур дәнір, үйеттен ұстаналылар, қолығыр бәғі әбі әқі атқыры тіпер ұлым бедіра кейді бітті. Ол подъесттен ұстанан. Оны кейін травмалар әлбәқтар. Батут центрден әлбәғ оға кейдер. Систері тостан. Оны бағар қайдабыты болды. Техникатын хатабаттыра болды.
огоң төмөнүк булаж. Кийраттаган үй таңдары истанган төбөлөрүн ройдорунан баран түһөннөрүн систерин тохталдыр эпт. Бу үй бүтүтүгөр булана эки позвоночникка оңорот, эки операция болот. Сколиоз энтерин килдерене эпт. Вот эргеттен булана кара-каралан уже сколиоздары энтер дуар түйөт. Үтүкүннен бүгүн биһиги системага хугар онны бу сүйөккө аналлах препараттары кепсиекпит. Хандрамикс крем бальзам бу ырыны соккунар, отёктар устар, онна тух пар бу бычын нерве үлеттин тупсарын берер, тух надалах микроэлементтерден качыр. Онна бу сүйөк камсыргар сүйөк утаган элбетиннерин сүйөк ырыта суук, үчүгелдик жогосту камсырын качыр. Хандрамикс таблетка, кини глюкозаминтан, онна хандраинтинтан турар. Онна датын тухалах микроэлементтердах, онын бу сүйөк, онна систоногогун олус хамай надалах препарата болар. Онын бу систоногога ыджан васфалис болботун ону соккынар, кини үлетин шүйдек каннынан качыяр, тупсаран берер. Карталакс бу хрящевой силге препарата, кини остеохондроз, остеопороз, артрит ырылары эмтейт. Сигумир уңох сүйөк силге препараты эме болар. Уңох сүйөк силге чөлүгөр түһөрегер көмөлөһөр. Бономарлот бу сили препараты болар. Билергит курдук сили кан оңорун таһарар орган, онон бу киһека сүйөк ырыларыгар артроска, артритке олус тухалак препарат. Кальцилты бу органнаргар уңокка сүйөккө кальций, онна магний берер, остеопорогу, онна сүйөк тух пар ырыларын бартын эмтейт. Ривилап СЛ4 бу кастаны пептиттанын агылдыбыт препарат, кени ордук ароматическа, артроска бартыгар тухаллах, онна бу огулга түбөспүт жоңго уңок тустуутун кенттен түргөнүк үтөрөлөрүгер онун олус көмөлөк. Гатротикс бу бычын ырытын устар препарат, күстө хулягасыл жердеңге онна особенно спорно держится на джунгла, олоскутюляк препарат. Бычыны сайыннарар, бычыны летин тупсарар, бычыны санаттан берер препарат. Күндүгөрөтчүлөр, барыча кенчебдик болуп, бычын сүйөк силге ырылардан эмтенер препараттары бийигиттен керен ылын. Күндүгөрөтчүлөр, бу бири битин бүгүн түмүктүбүт. Аныгыскы бириге биги карак ырыларын туунан кепсетиекпит. Онно эги вопростарда, саналарда боллугуна баалысты аллара көстөр электронный адреске ыытын. Этеңге болуң, чагенник сылжың.